to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its rain-kissed village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island. Me a ungil el sils el mei er a bek el chad el rokui, e kom kmal mesaul el kuk mla mo sebechel el mo dmak er tia el program er a Kausisechakl. Me ng ua ikel bek el program er kid. A ngar tiang el dirrek el co-host er a program a Rebechor Aidung, a Joel Toribiong, me tirka el teru el metekokl el contributors er tia el program, Mister Haruo Wilter me a publisher er tia Belau, Mister Moses Uludong. Me a ungil sueleb el mei er kemiu el rubak e ungil sils el mei er a bek el chad el omes er tia el program. Mister Wilter, kuk meskau me ng ke mo er sel topic er kau, me a olekeiung er a ngar er kau me ke mo er sel soam er tia el ureor. O, me kmal mesulang. Kambes e ng kmal ungil el ta sils el mei er a bek el chad. E merekong a soak el, ng diak a kmal specific el topic el soak el mo er ngii. Ng soak el mo telkib el review o history er a government er Belau er a diak el ngerang. A kumes er kid e ng ngar er ngii a bebil er a ikel tekoi el derirur er a uchelel a government er a 1981. Sel first el constitutional government a kora kmal ulemuchel, ngar er ngii a betok el ngar er ngii. El a kurrenges a bebil er a omelekoi, e ng uai a bla bo doruul a llach me a lechub a uldasu a meruul a llach el mo melemall a bebil er a ikeikid el tekoi el ngar er a uchetemel a llach me a lechub e ng mle teletelel a government. Example a uai a tekoi er a Civil Service Commission. Sel tekoi a kmal mle kora klou a issue er ngii sel taem el uasei, le bo er ngii a chad el omes er a rechad el mo oureor er a government, protect a right er a employee me a re employer el mo er ngii a ungil el cheldecheduch el kirel e bo lemerek a chad el oureor me a lechub e bo lsebeched el hire tirke el chad el mera el meduch er a ureor er a ikel kuk siokuir er tir. E a kurrenges a recently a kurrenges ngar er ngii a rebebil er a rechad el ngar er a PCC el debate er tia el issue er chelechang. E merekong e meker er ngak el uasei, le ng diak kudengei el ngera me te mle choose er ngak, ng di toki el uasei, tia el civil service ng dirk ngar er ngii el tekoi. Me ak uasei ng kmal ngar er ngii, le ng kuk ignorance er ngak e ng diak kudengei el uasei, a rechad er a Olbiil sel ngar er ngii a ua Joel e te mle decide el tomellii e te kilskelii. Me ng mla mo diak me chelechang ngak a experience er ngak el example kulekoi er ngii a sel president a Toribiong me kulebengkel, e mle ta el ki bo mechitechut er a case er a finance. El Vice President a Kerai Mariur a mle remove er a chad el ulureor er a tax office. E te ngiluu el mo er a court e ng mle judgment a dilu el uasei kom lmuut el reinstate er ngii, e merekong e pay er ngii er a ikel salary er ngii el bla lose er sel omremove er ngii. Le ng dimlak a due process. In other words, e ng tilemellii a llechul a civil service el uasei a employee dimlak el bo le through a due process e kom remove er ngii. Me ng olechotel isei kid me ak ulemdasu el uasei tia mera el kired el follow er ngii. E ng di chelechang a kuk urrenges el uasei sel llach a mla mesuld. Me ngak a locha behind er sei Moses me ng diak kudengei me ka kuk bo mnguu tia el ulaol e kuk mdu comment er kau el kirel a lsekum ng ngar er ngii a omodengei el kirel. Diak, sel civil service a kumdasu e kede locha medengei el uasei tia kid el teletael er a government el di redellii el mla er a Merikel el mei, me dirrek el mla er a English el mo er a Merikel. Ngar er ngii sel civil servants a te protected. Ngar er ngii a ikel llemeltir me a klisichir el diak a sebechel el di kantang e te kubi er tir, le ng kirel mo oeak a ungil teletelel a kerrekeriil me aikang mo tuobed a chad, me a dirrek el sel bo loureor a chad. E ka medengei el odenga statutory, ng mle bleketakl el uasei ng kirem, a chad a kirel el mo er a test, el uasei te medengelii tia el ureor, e me te meduch er ngii, e merekong tir a omes er tirke el applicants el rank er tir a 1 to 5, whatever, e merekong decide el uasei ta er tir a bo le hire er ngii. E sel ta el bo lsiseb a civil service, ngar er ngii sel ngar er a elolem el buil, el ngar er ngii el ta el pass er ngii sei kid, e te mla mo permanent, te mla mo diak el sebechel di mo merek. Sei kid tia el mo er ngii a mera el tekoi, ng mla mesuld. Tia, in fact, tia mesuld, e se a temel a Kuniwo Nakamura, e te mle sileldii. Me te kmal mekngit el kumes er ngii tia, el ta er a kot el klou el corruption, kot el klou el chebirukel el ikel omengederbas er a tekoi er a kabelment tia kid el melai er a rechad el mo oureor, me a lechub e te fire er tir. El sils e ke medengei el uasei a president a sain a rokui el employment er a rechad. A lak sain a president e ak sebechel el mo oureor. Me ng uchul me ng ngar er ngii a betok el tekoi el omes a civil service, ke medengei el se a dengar er a kabelment er a 1981 me a 84, e te di mle ngar er a 800 a civil servant. Le te mla mo ngar er a 3,500. E betok er tir a kmo ng mo check a ikel, se te milkera mo er sei, ng kmal questionable, me a urerir. Me ng sei kid el chelechang a kmal correct sei kid el ng kmal, te kmal di kudengei el uasei, ngera me a rechad a Olbiil er a Kelulau a di lmuk er ngii. E diak el rellii a llach. Ng diak a chad el kuk milsaod er ngii el tirka kid el meruul el ngar tia el tekoi er a PCC a melekoi el uasei a leko ng ngar er ngii a ongeai el Olbiil, e te mle try el lmuut el meruul tia el llach, lmuut el restore er ngii, ng di locha mlo diak bo el tekoi. Ng di ngak a chelecha el melekoi a kudengei el se er a minister, ngak a mle kot el mo minister, sel kot el government er a, ak ngar er a finance e a personnel a mle under er a finance er sel taem. Me chelecha me ng dirk uaisei, ng di sel taem e a finance a kmal mle, dimlak el minister er a finance, ng mle title a mle minister er a administration. Mle include a rua supply, me a post office, me a ikel rokui el tekoi er a administration a mla er ngii. E sei kid el taem e ng mla er ngii a civil service el ua leliakl er a personnel. Me ng chelecha a personnel a oltirakl er a job description er a chad el osiik er ngii, e te meruul er a search el osiik er a rechad el qualified el mo sei kid. A kumdasu e sel obis er a government er chelechang a sel Bureau of Public Service System. Oi. Sei kid a ua el kora medal a government. Ng uaisei, se mla er ngii er a ngar er a mong. Mla er ngii er a ngar er a mong. Uchelel e ng mla er ngii a civil service a mle independent body. Oh, I see, I see. El check a urerel a rechad er a government. Chelechang e sei kid el taem, e Moses a remember e ng sel mehire er a chad, e a personnel a search er a rechad el okiu a ikel requirement el soal a director, let's say director er a finance a soal a hire er a chad, e te osiik er a Minister er a Finance el osiik er a director, e te osiik er a rechad el ngar er ngii a education er tir me a ikel qualification el ngar sel requirement er a chad el mo oureor. Me ng uaisei, ng require a bachelor degree, equivalent el experience, ngar er a. E mengud er tir el mo el mong e review er tir e melekoi e submit a ikel ngakl er a reteuang te tedei el tirke el meet a ikei kid el requirement el mo er a director. E ngii a select er a ta er tirke kid. Ng di ua tia el ikel tirka el ngar er a Bar Association ngar er a ngklel. Sel losiik er a rechad el mo judge e te submit el mo er a president e ngii a osiik er a ta er tir. Ng diak di el bekiis a chad tia mlilii a uchul me ng mlo uaisei, ng ngar er ngii a tekoi el ultelechakl el uasei tirka tirke el bla le hire er tir a helicopter, a leko te di mle mangar e di mle kiu el medal me er a tebel. Ng diak, me ng uaisei. Uaisei. Tia isei kid a experience er ngak. Tia isei kot el telemall. Me a uchul ak melekoi el mo tia el government er kid a mla mo bebil er a omeruul a dongeris a ikel mla er ngii el tekoi el oltirakl a llach me a ngerang a mla mo diak domekerreu. Ak melekoi er tia el tekoi el ng A klirengesau er a omngar er a talk show er a press conference e mo ker er a ker, ng ngar er ngii a kora difference er a Olbiil me a obis er a president. E a kurrenges er ngii e ng kora mlo telkib el me ta er a uldesuek el ng ua el dulu a sei. Sei a kuk uldesuek me a lsekum ng ngar er ngii a uldesuek e mo tebedii. Ng kora mle uldesuek a sei, ng locha kired el telkib el mo kaingeseu. Se kamhal e deruul el mo omes er tiang, kung a lsekum ng uaisei. Le opinion er a Senate a ultuil er a chad er a llach er tir, my understanding. E ng ua el dulu a sei tia el mla meruul a omtok er a ultuil er a llach. Ng di president a kmal challenge er tir el uasei, oi, me ng ngar er ngii a uldesuir mo tebedii. Me ak kora mlo telkib el lak lorrenges er sei kid el omsang. Ng di sei kid a soak el mo er ngii el subject, me ak di nguu el mo se, se kuk bo er a subject er a. Ngak a ngar er ngii a eru el kora meklou el tekoi el soak el kuk mo mesaod er ngii, mesaod er chelechang el osong me a kot e ng kmal mlo mesaod el kuk mo sebeched el kasoes er chelechang. E merekong e a kot er aika el tekoi a tekoi er a klekool. Ngak a omes a klekool er a bek el sils a ikel mo sebechek a kmo omes e kmal sel kumes er a sel spirit, sel reng er a rechad me a klisichir me aika, me tirka el mle ngalek e kmal ungil a mesisiich, e kmal betok a rechad el dul omtechei aika el beluu el ousekool. Di sel kmal mechas er a ngar er ngii e bo er a idung a chad er a klekool el medengei sel klisichel a Sonsorol me a Techobei el kumes er tir er aika el merekong el Belau Games e tirka, a kot e tirka a dimlak el chad er a klekool. Tirke el sechelid el buik er a Sonsorol me a Techobei a dimlak a ta el chad er a klekool er a ngar er a Bolsadora el mei. Me ng sei a betok er tir a kim diak el mo er a ruk me ng diak el chad er a klekool. Ng di chelecha kumes er tir e ng mechas a renguk er tir e se er a kot el edei el klebesei, e a Sonsorol a mera er a bab el mo ngela kuk elii, e a Irrai a kuk mo number one. Ng di ng Irrai a Oreor, e ng Sonsorol me a Techobei. E a rua Beliliou, a Beliliou me a rua Ngaraard, me a Ngerchelong aika el powerhouse er a klekool er a Belau. Me a kumes er ngii el uasei, tiang ngera el ngar er ngii. Belkul a se tirka a mekekerei el beluu me te kuk dmak e kiei er a chimo el basio me te mla organize el mo dmak me ng ungil. A lechub e kuk te mla ngmilt a ikel klekool el ungil e meringel el training el kirel me te mla a ikel medal. Me a kumes er ngii e omes er ngii a reflection er kid a rechad er a Belau. Ng uasei chelechang kuk ngar er a klekool, kuk dimlak sal kmal sel dua se ng quality er a klekool. A teletelel a klekool ng mla mo mechitechut, le ng tia el kuk beches el klengebard me aika el beches el tekoi el mla me soiseb a mla rullii me ng kede mla mo beralm el chad, mla mo diak mesisiich er a klekool. Le ng kora medengei el uasei, a ki uasei a temiu, e ke kom mla cover a Micronesia el rokir. E le kid a di merael el mo a last time, kede mo mechitechut er a blo, kede mo mechitechut er a Kosrae. Ng di hal, ko te tia el tekoi er a klekool. Uchul me a Techobei me a Sonsorol a mesisiich a rechad er ngii. Sel obong e te buik er a Techobei me a buik er a Sonsorol. Tirka kid er a dak er a ngar er a elementary school me er chelechang. Ng ngar er ngii a klengesii el uasei a Ngcheangel a mlo kats er a Ngeremlengui er a iakiu. Mo bo ng diak a kurengei er a Ngcheangel me a kerang. Aika ikel di mla screw up le ng mla mo diak mo ousekool el mo er a beluam. Ke get recruited er a resechelil. Me ng ngar er ngii a chimo el parents, di chimo er a ngelekel a ousekool el mo er sei, me a chimo a ousekool el mo er sei, me ng mla mo diak el oeng a beluu, ng mla mo oeng er a rengelekel. E a uchul me a Oreor a di kats, e ng betok a udoud er ngii me ng di recruit er a rechad. Ngii di rechad el sesuir el mo meeting er a Oreor. Te mechar a uniform er kau, provide er a lunch er kau, tia mla mo diak sel. Sel a kim diak el buik e kambes. E ak meskemiu tia kid el tekoi, ngak a lengilikak el mad er a Ngeremlengui. Me aki ngar er a kurang te mechar a Oreor el stop er a iakiu, te odak me diak a Ngeremlengui. Sel spirit er a beluu a kumdasu e ng mla er ngii. E a tia di spirit er a sports. Ng diak tumekit a sports. Ng di a uchul me a Techobei me a Sonsorol a kot el mesisiich. E kmal mekesai el chad. Ng diak a beluu er a Oreor el mo terror er tirke. Me tirke a kmal di tir, te dmak el ngika, te dmak el midradei, te dmak el ouarebor. Er aika el merekong el 10 el rak. A rebuik er a Oreor a ulekum kuk sel roster er ngii er a last year el mei, ng kuk ngodech er sel roster er tir er chelechang. E te ngar er tirke el recruit el di mera el aika el sports el omes er a rechad, e uasei ak mera el uniform er kau, me team er kemam. Kede osiik a, diak dosiik a sports, kede osiik a argument. A le bo, a le bo merek a Kambes. Ka bo, o. Ng diak, a le derengesau e ng ua temed a five level. E kede mo er a detail. Ngak a facilitator, me a facilitator. Ei, o, a le ng diak a bo mcomplain. Me a le kulekoi. Kemiu a le teru a kuk melekoi er a tekoi er a klechibelau me a lechub e kede chad er a Belau. Ua ikemam er a kim kot el mo er a Saibal e kmo ng diak a rolel e bo dmeitu tir. Sei kid a mla er ngii el spirit. Ak meluluuch er kemiu a beluu er a chad a mla change. E lak bo er a Merikel e ng diak el dulmekau a chad er a California, tolterau er tir. That's what they do. Oi, ng di ka le kulekoi. Kid a mla tia el tekoi er a klekool er a Belau. A kumes er ngii a recently. E ng mlo kdubech er tia kid el month el dimlak lokiu a klisiich er a beluu me a ngerang. Tia a dimlak a custom er kid el uaisei. Ng di tia el tekoi a mlo kdubech el uchul me ng mlo er ngii a debate er a Olbiil el uasei, ke sebeched el mo udoud er a NCD, ng diak el locha er tiang. Me ng, ngak a bai soak a tia el tekoi el uaisei. Ng diak el soak el mo mechitechut, e ng di kumes er a sports el diak el sal belkul e kede mo soad el mo mesisiich. A kumes el uasei, whether ke mo mesisiich me a lechub e ke mo mechitechut, kede serve er sel tekoi er a exercise el lolekoi er ngii el mle justify er ngii el mo er a udoud er a NCD me a uchul me ng mlo er ngii tiang. Ia, Alex, kede er a, sei ng diak el uaisei. Aike el udoud el mlo ng diak el. Ia, udoud e ng diak el. Sei mle moktek er a, dirrek el moktek. Sei kid, okay. Di diak, sei mle diak mo er a NCO, e di mo iakiu er a klou el tekoi er a NCD. O, ia, ka uriul tirang. NCD, uchul kede meruul er ngii, a kese kede, ng okedei el rak, ng okedei el buil e ke lose. Ng diak, me a kurrenges er a kuartel el melekoi el uasei, a kulengit me ng diak di el chelechang. Kede ngmai a udoud el mong, e mesa el future e ng mo uaisei tia el tekoi. Ng di, se kulekoi e se ko bo ngklel a Ngchesar, el diak mo beteterir a rebuik er a Ngchesar, me ng klekool a beluu er a Ngchesar, le lak bo lekats e ng di ungil, tir e ng diak lomekngelel a beluu er a Ngchesar. Sei kid a rikut er ngak. Ak mle kumdasu a point er ngak a uasei, ng merael el mo dibus sei kid el uldasu. Mister, el a kede mekerang e el a kumes er a example er a ochellem er a ngka el ngelekel a Attorney General. Ayana. El a sei kid a kuk interesting, el kuk ochotii a kuk ngodech el teletael el uasei, ngka a delal a tenista, e di mle kekerei a single mother, e ng start el train er ngii a obal e tiu a rekil e ng mo, aika el mo el mong e chelechang a mla lmoched a record er a Belau el mo er a Pacific, e chelechang e kid a mo er a Merikel, el mo loba scholarship er a tennis me aikang, e top er a class er ngii er a sini. E chelechang a oureor er a klou el kombalii er a Merikel me a kos. Tia kid er chelechang el kora, e di sei kumes er ngii individual. Ng kuk di ta el chad el mlo kudmeklii a ngelekel. E kuk kumes er ngii er a Belau as a whole. Tia el rengeled er. Ng mekerang e rullii sei kid el, because ng opportunities a me dubech, ng ngar er ngii a tekoi el me dubech, kede remuul aikang, le ng ngar er ngii a udoud, ng ngar er ngii a techall. A lechub, kede mekerang, a lechub e ng organization, se kede mekerang e organize er kid el rullii, sel debo er tiang e de remuul, succeed el mo er bab. Ak kmal kumes er ngii, kumes aika el klekool. E omes er ngak a, te kudengei el, se ke medengei ng diak, di ngak a ta er a klekool el kmeduch er ngii a volleyball. Me ak omes a volleyball. Mesal, ak kmal omes, ak mo, le ng kmal, ak dirrek el omes er a, ak omes er a oendang, omes er tirka el players, omes er a organization. E ua se ng diak. Kede me, ak kmal di omes er a se, tirka mo, pisa to se tirka mo mechitechut. Le kede omes a teletelir me tia, ika ua ikel molekoi. Ngar er ngii sel kuk klou el rod, ngar er ngii a bo kumes er ngii, ak kmal mo chetik le tirka kmal mekekerei el ngalek, ng di tirka el tang a betok el meklou, e me a klou a rod me kumes tirka freak out, te mesisiich er a first game, a kuk bo er a second game, e te mo mechitechut, e mo mechitechut er a third game, le ngar er ngii sei kid er kemiu, me ak dirrek el a sils ak di omes er ngii, omes a teng. E lak di mo merek er tiang ak mo omes er sel finals er a rurt me aika er a kurrand, le ak kmal omes er ngii, e ng kmal diak kudengei el uase tiang kede kirel ker. Ng diak, ngak a di omdasu el uase aika el rokui el tekoi el doruul kede practice e mo. Practice a important. A lsekum ng kede kuk tirke el beluu, le kumes er tia el tekoi er a politics, te mo er tirke el governor me a senator me a, kemiu kuk mlo er a sports er a Irrai. Ia. Tirke el sports er a Belau a, Thomas, me a Ruasmum. Thomas, tir a support. Ia, ia. Ng diak, ng di sei a kulekoi er ngii a uase ng kulekoi er a Belau, mo diak el kariu el uriul. Kede mo se ba beluu me ng di ungil e ng dimlak a ta el ngar er a rellii el mer kau. Sei kid a. O, ng diak, a kede bedengel sei a Kambes e kulemes er a iakiu er a se Ngeremlengui, e a Ngeremlengui, a Ngardmau. Ng diak kmal ungil aika el game. Ngak a dirrek el omdasu el uasei, a kumdasu er chelecha el taem e ng kede mla change tia el beluu er a Belau, e. Me ng dirrek el mla mo diak el sebeched el kmal sel kuk, a kumes er tia el klekool el diak sal kmo el uasei a Irrai a ngar er a standings, me a Oreor a ngar er a standings, a kuk kora di omes er ngii el uasei. Ng ngar er ngii a belkul. Ng ngar er ngii a tia el game a weather, a beluam a mlo mesisiich, mlo mechitechut, e ng di tia el Belau Games a ngar er ngii er a bek el rak. Sei me ng blechoel ngar er ngii aika kid el activity. Ng di ngak a omes er ngii el uaisei, ng di kuker el uasei. A di tia diak di bel end er tia. Uaisei. Tia mo er a Micronesian Game, e mo er a SPC, e mo er a Tokyo. Tia diak di el kora di kuk di do, be de kau, siang le dorael. El a de bo er tia el kid. Tia el mo er a better. O, el a lsekum kede ko er tia el kid. Sei a de ngar er ngii a ul de ngar tia. E ak, ng diak, ng dimlak kisa el uaisei. Ngak a medengei el uasei. Ng diak, ng di se er a longeru er tia el tekoi. E ng mlo er ngii a argument el uasei tia ng kired el continue er ngii, e ngera el udoud a mo teker er ngii. E a uchul me ng mlo tekoi tia kid el kulekoi er ngii. Kemiu a dirrek el omes a debate er ngii. Me ng di lsekum kede uasei kede mesiik er a rechad el mo represent er a Belau er a Olympics, e ak kmal agree el uasei ngiltiterir a rechad e de nguu a udoud el invest a lsekum ng soad el mo mesisiich e de oureor er ngii. Le ng diak el sebeched el di mo er a klukuk, di diak de practice e di mo, sei a ki mo mang. Sei kid a llechul. Tirke el mo kot er aika kid el klekool el ngar er ngii er chelechang a mo er a next el step. E ngar sei kid e tirke el mengilt a mo er a Micro Game. E tirke el mengilt a mo er a Oceania. E tirke el mengilt a mo er a World. Me diak di el kora di kledaol. Okay, me ng tirke kid el mengilt, el bo el mengilt el uasei te mo represent er kid el Olympic er a 4 years from now. E melekoi e di invest. July, next month. Next month. Ng diak, ak melekoi er tia el World. Next month. O. E a mada tia kmal diak a temel. Diak, ng ungil tekoi, ng di sel kuk tradition er kid a mechitang, sei kid a bai kora consideration. Diak medechoi. Uaisei. Ua me ng kirel klou a belkul. Ngak a bai di soak el kuk di bring er ngii a tia el tekoi er a omeruul semum, e. Diak a tia el tekoi er a omeruul semum, e. Ng diak a buyer. President er a elii a uaisei, sei, ng ngar er ngii a buyer, ng di ngka el buyer a di soal di omechar di ngar er a 50 cents a bond. E sei diak el ngii a char el kid a soal. Ng di bai uldasu a sei, kede bai open er ngii. A sel June 20 mo open a omeruul semum. Me ng sel mo ruar e kolii e mei e nguu sel, e tia el shell er ngii el nguu el olterur. Me a lechub e ke save er ngii, oilii sel bo lungil a market e olterau er ngii. Le kmal di business er a bedengel a chad er chelechang. O, e a di mo ua di mo domestic market. Me tirke el chad el mo lekoi er tir el mo te mla meruul, e mla melekmokl er a remau, se ng kuk ngar er a belsel. Ng diak a ikei kora di. E diak a di. E kora beluu, e. E diak a di, e le ngar er ngii sel llach el proposed el bill el mo change sel llach el mo sebeched el allow a export, e. Me a lsekum ke mei e nguu tia el ulekngellel ngka el semum el mei e kolii a techel, e merekong e sebechem el rokir el mo truich, e merekong e. I see. Kede amend sel 10-54. Uaisei, e merekong e olterau er ngii el mo er a. Ng di kak amend er a llach, ng dirkak bo ltuoit er a. Ng dirkak, ng di el. Ng diak sebeched el mo suom uaisei, e mo er a uriul er a July 18 e ke bo kelebus. Ng sebechem el meruul, a lsebechem el meruul, ng di diak sebechem el export. Ng diak sebechem el export. Me a chelecha el taem, tirka el tirka el Ng illegal. Ng di 20 el mo ng mo sebechel. O, ng di uriul er a July, ng kuk mo olab e ko once. Ng diak, ng uaisei, uaisei. Uaisei. Uaisei, uaisei. Sel June 20 el mo July 17 a. July 17, uaisei. A klsel sei kid el. Ia, ng dirrek el ungil el uldasu. Ng mo ta er a tirke sel mo ngodech er a tekoi er a semum e government. Ngodech er a dart me a lluich el tolem me a kldekl. Kede ngodech er a dart el telael, mo er a eim el dart el telael, a bo el temel, e ng diak a business. Ng di sei kid a, I mean, ng di sei kid a one er a kmal mle important el source of resource el lousbech er ngii. E ng di dikea a beluulechad a mla merael. Ng diak, sei kid a uchul a kuk melekoi el kmal me kluut el mo melekoi aikang. Kede mekerang e nguu a 1.3 million er a ngesechei er a udoud el mo er a remechebuul er a pandemic, el nguu el mo lluut a udoud el milecheuid a rolel, el rechad el milecheuid a kirel soiseb a kelebus a lechub e te mo harau aika el udoud, e instead a kabelment a smash a udoud er a ta er a basio el mo, el diak loia a llach. E a bo el tekoi er a smum, el diak el bo el even 1 million a cheral, e ng diak mngai aika el udoud er a kabelment tia el olengeseu er a remechebuul, e me a lotobed el mechar a smum er tirka el mechebuul el chad er a Belau me a rengalek. Mo sebechel kuk next el ta el buil el mo er ngii a ududir a rechad, el bo er ngii a keled me aikang, e kuk osiik aika el uasei kede mekerang me a loterau, kabelment a me a loterau er a outside, me a lechub e kede kuk mo ousbech el meruul a jewelry, kede mekerang. Ikel, me a diak el sebechek el mesa el tekoi. Ikel ulubal, sel kureng, sel tia el smum, e ng kmal ungil tekoi, ng di kede kmal di ulubal a tiksel. Ng dimlak el medung e de mo tirkak el smiik er tir a rebuyer. Alii, ng mo er ngii a buyer er a next week. E a president a uasei ng diak, tirka el locha er a smum a ngar er eou a cheral. Dimlak medung, mo telkeklii a mle minimum wage er a cheral a smum, kuk mo a rechad el Belau a mechar. Le tirka, dirrek el kumes er tia el siobai. Te omes er tia el ureor, diak omechar, diak omechar, te di mle kiu el mechar, se kiu el mechar, di kiu el mechar 50 cents. Le ng di kid a kmal desperate el mo meruul a smum. I see. A lechub e kid a kuk di mle ta er a, e ke mo olbiil. Urodech. Ng diak, tia kid a ta er a kora bekikl er ngii el tekoi me ak di otobedii me kom rongesii, e kmal soak a rechad er a beluu a rongesii. Tia kid a kumes er ngii el ta er a teletael el bla bo doruul er ngii, e kumdasu e kede, a uchul me kede uaisei, ng diak a ulterekokl el priority er a kabelment el kired el mo meruul el tekoi. Me a kumes er kid, e kede mesaod a tekoi el ikel kmal dousbech, including tia kid el omeruul el smum me a ngerang. E ng di ngar er a agenda er a obis er a president me a rechad er a olbiil me a leadership er a Belau a diak el ngar er a ikakid el issue er chelechang. Me ak kora omdasu el uasei, example a sei a tekoi er a solar energy, kmal mle kede oldubech er ngii me a cheral a cheluch a merael el mo er bab er chelechang me kede mla mo cherudech er ngii. E ng di ng diak a kora uldik el orreched er ngii. Kede bai mla mo melekoi er a beches el tax el olengasech a cheral a cheluch. Diak, mla mo merek. Mla mo merek a tia el solar. Diak, mla mo merek. Hal, hal. Ng diak el orechudel el mo meet er sel kumes er ngii e kede mengitakl er ngii el tekoi, ng di ng ta er a tekoi el mo diak el meet er a deadline. A kumes er ngii, ng diak a effort er kid a diak el ngar er ngii. Sei kid a kulekoi er ngii. E le kede nguu a mengerodech a cheral a cheluch el ng ua dolemall a tekoi er a alternative source me a lechub e ng solar. Ng belkul a se ng ngar er ngii a concern er kid el ng dirk soad el ousbech a fossil fuel. Ke medengei a kulekoi er ngii, me kede mengerodech a cheral. Bai mluut el ongasech el kmal mo er bab me bo lak a rechad el ousbech, me a lechub e bo lemekesai a rechad el ousbech. Ng bo dechang a solar el mera el mo orreched er ngii, le lak e ng mo diak el kar a dengki. Ngak a kuk ta el ker el meskau. Oi. A last administration e ng mla er ngii a focus er a solar energy, e a administration e ng diak. Is that what you're saying? Well, ak melekoi el uasei ng diak di el solar. Betok el tekoi el uldubech a remengesau, a kumes er ngii e ng kede kuk kora mla mo. Change. Oi. Me ng a di kulekoi er ngii a mla sei, sei kid a uchul ak blechoel el melekoi er a rebeluu el uasei. Me de bo toterekeklii a direction er a policy er a beluu er a Belau, e deruul a priority er ngii. Me a kuk di bo el president a diak el chad er a environment el ua remengesau, el bo lemechitechut a tekoi er a environment. Bo er ngii a priority er a beluu el rokir. Me doltirakl a ikeikid. E a uchul me ak mle uaisei, omko ng diak a constitution e kambes a llach a di metetemall. E a sel lerellii a llach el mo tomellii a constitution e lenguu el mo er a kort a se ng diak, tia el mla tomellii a llach. Kid a diak sei kid er a rolel a policy er kid er chelechang. Me a lsekum kuk oldubech er a environment el chad er ngii, e ke sel ngar er ngii e ke kmal klou a ureor el mo er ngii. E sel tobed e ng mo kekerei a ureor el mo er ngii, le chad el kuk mong a kuk ngodech a uldesuel. Sei kid a kulekoi er ngii el tekoi el. Even a Merikel er chelechang a mo omes er ngii, tia kid el argument a argue er ngii. Ka bo er ngii a kora comment er ngak. Diak, a kuk ngodech a topic er ngak me. Diak, diak, a kot ke mo comment er tia el tekoi el kulekoi. O, diak. Diak di mo lodech. El mo ida ula le kora. Diak el kmo. Mesaod er ngii. Diak, di diak el ngodech a subject er ngak, ng di kumes er ngii, aike el rokui el tekoi, aike el mle priority er a remengesau. A diak el priority er a Surangel. Sei kid a bai, ak di sei kid a bai. A Remengesau a mle convince er a beluulechad el rokir el uasei a our environment is our economy. Sei a message el kumdasu e ng ultebedii el iuklel a beluulechad el rokir. Me ng betok a video me a program er a beluulechad el mlo chemau a Palau Heritage. Me a osebecheklel a klengar er a Belau, osebecheklel a lukel er a Belau. E le kid a mla choitii a lukel er a Belau, kuk osebecheklir a kot a rechad er a Belau. Me aika a tul kakerous el tekoi me a kumes e ng diak el priority tia el administration. That's exactly what I'm trying to say. E le dirrek el comment er ngak er tiang a sel topic er kau, Mister Wilter, a uasei, tia el administration er chelechang a ulekum kede kora mo omes a priority er ngii. Ng diak di sai er a kid el mo saod el uasei ng part er tiang. Le ng kuk di me kede mle transition el mer tia el beches me ng ngar er ngii el existing el program, initiative, me te kuk di mo carry, but not with the full force er a klisichel tia el omerreder er chelechang el push through. Ak di omes el uasei ulekum a tekoi me kede kora mo melilt er a chimo el tekoi el uasei ngera sel kede oba el define er a tia el administration, e kede mo er a realignment. E sel de mo er a realignment e kired sel yardstick el kede oba el uasei ngera tia el realignment e ngera mlo rullii a uasei tiang sel moktek er ngii a mle kirel mo deliver a ungil e effective el service el mo er a rechad er a beluu. A obo er a hospital, e obo mdiuing, ng kirel sel dulemes er ngii el teletael er a ikel mla merek el rak a mla mo kirel mengodech er a kuk el Mla improve. Aikel kuk ngeso el mo er a remeklou el chad el homebound patient me ng mla, me ng uai, kede mo er a social, me a education, me a tekoi er a governance, me a tekoi er a ikel rokui el bek el telengtengil tia el tekoi e kede mo tia el chimo el beluu el mo beluu. Aike kid a kirel ngar er ngii a mo ngodech. So, a Remengesau a kuk mla er a environment, me a sel dosaod a environment, e ng soiseb a rua solar, e ng soiseb a rua conservation. E le tia kid a kuk dosaod a tekoi er a realignment, e kuk aike kid a kuk mo soiseb. Kora services me a ngerang. Diak, oh, yeah. Tia el government a diak lomerang er sel chimo me a kot el lurruul er ngii a realign. Diak. Uaisei. Diak. Diak. Provide a. Kmal lekung e kmo tia el meskemiu er a bo mo oltok. Te rua ta tirke el kirir el decide el uasei ngera priority er a Belau. E ng kmal sengkio er ngii. E tir a sel bo lurruul e te locha platform er tir e kid a. Ak lmuut el oker e kemiu bo mungil omdasu. Te rua ta tirke el kirir el decide el uasei ngera priority er a beluu er a Belau. Ng di a Olbiil er a Kelulau. Hal, ng diak, ngak sei kid a answer, ng kid. Ng kid el chad er a beluu. Me ngak a uchul me ak mle sengkio er ngka el daitorio, aika el dilung a uchul me kede omelek er ngii er a chelsel. Hal, tia a tekoi er a management kung. Ng di ngka el chad el mla mong a uasei a rechad er a Belau a kot. Exactly. Me uaisei. Uaisei. Me ng uasei a rechad er a Belau a kot, e ng di program el kumes el loruul a ultuil er a obis er a transition. Ngii a kmo uaisei. Me a rechad el mla mo er tia el government a melekoi el uasei aika ki bla mdi review er a transition. Me ng diak kudengei el uasei a transition ng take a priority er a rechad er a beluu. Le tia kid a ulak melekoi el uaisei. A sorir a rechad a lemeruul er chelechang a ngodech er a doruul. Me ak uasei, te rua ta mo correct er tiang. Sel transition a mla mo merek a klsel. Tia mla mo mechut el government el mla mo ngalek er a elolem el buil. E ng di urerel a dirk ngar er a babier el follow. Ng di tia el system, tia el dengar er ngii er chelechang, diak el kid a millibech er ngii. Tir a ultraol, don't forget. Tirka a merael a obliil el ultraol a uldesuir. Me a uchul me kede bring aika el issue el mei, e kede metik er ngii el uasei tia el uldesuir a kuk ngodech sel uldesuel a Remengesau, ng di a question el uasei ng effective, ng diak a, ng diak. Diak el sebeched el mo metik er ngii. Hal, a kumdasu e kid a kmal, tia el government e ke kmal medengelii. A Olbiil er a Kelulau a meruul a policy, e a president a oltaut, e a kerrekeriil a oukerrekeriil. Kmal bleketakl. Kid a melilt er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, e tir a ultraol a uldesuir, tirka a kirir el set a policy. A kumes a uchul me tia mla mesiksiik, a rechad el meruul a policy a bai dikea loruul, e a chad el oltaut a ngmai a policy el kmal mesterir e tir a meruul. Kumes a ikel rokui el bills a ikal mle pass a kumes a sel status table er a Senate me a House, e a kumes a ikal bill a ika di bill a president. Me ak kmo se tirka el chad er a Olbiil er a Kelulau, te mla obes, ak melekoi, e melekoi er a taem er a campaign e lmuut el melekoi. A Olbiil er a Kelulau a ngar er ngii a 21 el klisichel el ngar er a chutem el mo er a eanged. O, e a president a di eight, el di oltaut a llach e merekong. Me a uchul ak melekoi el uasei a lsekum Olbiil er a Kelulau er chelechang a di kuk di omes e absorber e kuk di mla uldesuel a president el meruul, ng diak el sebechel tia el beluu el mo ungil. Me ngak a dirrek el mo oumera er ngka el rubak, le ng kid a mle uchul. Omes er kemam a remilil. Uaisei. Di sel debo er a ngerachel el uasei ng techa ngike el me a ngerachel, a question er ngka el rubak, ng techa ngike el me a ngerachel, techa Olbiil er a Kelulau. E kid a ulsiseb er tir, me kid a mo uasei, oi, kemiu ngera me kom uaisei. Le kumes aikang, as long as lsekum a president a make a policy er chelechang, e ng mla mo diak loruul a ngerchelel. Ngka kirel oltaut, me ng kirel sel, a uchul me kumes tirka el buik er a finance, kumes tir el tobed el meruul a ureor er a Olbiil er a Kelulau me a mesaod, ngera me mekngit tia el GRT e ungil tia el ikang, e tir a oureor el oltaut a llach er a GRT. Oi. Sel mo kid a ngerachel, a beluu a mo birbir. Oi, a le kluut el melekoi. Kom kmal mla rongesii, e ak lmuut el kmal mo repeat er ngii. Ng diak a ngodech el chad el mo correct er tiang, ng di kid a rechad er a beluu. Le rechad er a Olbiil, me tirka el molekoi er ngii a kmo ng kid a rechad er a beluu. Le kid a ulterir el mong, e a lsekum kede oltirakl a tekingem el uasei te mla touchakl, e ng diak a ngodech el chad el mo correct er tir. Ng di diak el touchakl, ng diak loruul a ngerachel. Oi, me ng kired el mo remind er tir. Ng di tia kid, kid a representative democracy. Oi. Ng diak a uaisei el democracy er a Greece er a mla mo tela el rak el mla me mong, mle direct democracy el rokui el tekoi a mei er a beluu e tir a sengkio. O se di mlo tir se tia impossible el tekoi. Ng di ua tia el tekoi er a VAT. Te ua el merael, e a beluu, a businessman me te teliud er ngii, me a rechad er a beluu me te teliud er ngii, me ng kuk di mo er a sel dynamics er a politics er a beluu er a Belau, se kid el taem el ber, e ng merael. Me tirke el omdasu el uasei kede mileblat, di kumes er kid e kede mileblat. Ng diak, ng mo merek, sei kid di ktelii el uasei ng diak a remo correct er ngii, ng di kid a rechad er a beluu. E le kumes ngka el rubak e mlo melekoi a transition. E mera el ngak a kmal, ak me a ngerachel el mesterir tirke kid el ngar er a transition, me tirke el advisor er a president, el uasei, el me kmeed er ngii el ngiluu el mong. Sa chelecha aika el ureor a problem el ua tia kid. E ngak a uchul me ak melekoi, ak mla ngar er ngii, ak mla ngar er a betok el ikei el transition me aika. Sel lsekum ng a chad a soiseb er a obis, e kemiu el ulebengkel a mo start el meruul el issue, osiik a klisiich er a chelsel, e ika me ng mo diak mo oldubech er a mera el tekoi el ikel meruul, e tia el government a guarantee el soiseb a chereomel. Ng, ke medengei, a temel a Haruo Remeliik el tebla er ngii. Me tela el ki mo warn er ngii el uasei, alii, e tirka kid el buik el se mlo obengkel, a dirrek el mlo mechesang er a klisichir me a kaiberob, aika el mo mong e choitii a tia el government, me kuk se oruor er ngii. Moses, tela el molekoi er ngii a diak el mera el tekoi. Ka medengelii a uchul e ng di diak el soam el dulii, me a le kdulii ak mle involve er ngii. Kemiu se er a ki mei el ngar er a Saipan. E kom mla Remeliik e mo kingii el uasei, ngera me aki ulengeseu er kau, bo tia el government el mei, e tirka el mla er a Saipan a di mei me a deruchall e mei kemam. Me kom ngiluu a beluu el soiseb a chereomel. Se a kulekoi er ngii, se a kulekoi er ngii, me a point a ua tia kid el uasei. E le a kumes sel basic mistake er tia kid el government, tirka el buik el obengkel me a advisor, me a advisor. Ke mekerang e di soiseb el di sel a edei el buil e ke mridii tia el government, e mengederoder er ngii. Le tiang ng ua om ngar er a bilas, e. Ng diak sel mo sel omerael, e mekis e merekong, e start el move a mesil el mo er a keskel a bilas, me aika, a rechad ng diak sel tia el bilas el merael. E ng mo kirel a rechad el subedii tirka el obengkel a president, tirka el obengkel a president, el subedii, ei, ng kot el meringel, ke mekerang, kemam a mla ngar er a transition, e breathe, e soiseb er a beches el government, aika el merekong el ko a rak, a kmal understand er ngii el uasei, a rak, ng di municipality er a Oreor se ki mesiseb, a Ibedul el change er a rebek el chad me a rokui, a tia mlo kmeed el ngar er a 6 months, e mengederoder er tiang el ng diak a tebel, diak a kingall, diak a udoud, a rechad a mla tuobed er a ikrel el omekemad, a rak ng meringel tekoi. Me a ulak melekoi el uasei, tia kid a chimo er a tekoi el kired el, me kle ng di mla operate e me, kede me, a uchul sel lolekoi er ngii a Kambes, e le kede kmal di mo mechesang el di er a tia kid el organization, e diak kudengei el uasei, tia ng sebechel el mo merek er a chelecha el mei el ongeteruich el buil, chelecha el mei el December. A bo ke, kora idu. Ngak a, kora subject er ngak me a lsekum di ungil a kbo er ngii a. Ak mo er ngii el. Se er a lekot el mo er ngii a, A ngecher er tia el government e ng ngecher a chad el miltutk el mo Minister of Justice. Ak melekoi er a rule of law. Me ng kmal a omesodel a llach er a obis er a president me a obis er a Senate. Kmal a. Me ng di mle a merekong. E a kumerang se a kabelment er kid a ikel kititii el mo er a ulebengelel a rokui el tekoi. Ng uchei er a dolemolem tia el. E a tirka teru el auanai. E a chad el miltutk a ureor. Ng diak, ng dimlak a chad el miltutk el mo minister. El acting Minister of Justice. Oh, I see. A executive order a ngiluu el mo me a opinion er a chad er a llach a se tir a mekngit. Me a president a se kuk tia opinion er tir a sorir el bo er a court. Ng diak, ak dirrek el mla er ngii a concern er ngak el kirel e ng di a tekoi el lulusbech er ngii a uasei, ngkang a mo omeruul a bebil er a ureor el kirel a minister el meruul, e ngii a mo temporarily ngar er ngii, e ng dirkak el rule out er a se ng diak bo lolutk er a chad el. Tia omesodel a. Oh, yeah. Tia el arrangement a mekul er a llach. Le a kmal specific el uasei ng diak el sebechel el mo meruul a kid el. Ng diak, ak medengelii sel, sei a disagree. Diak di sei, sei a kot. Tia el tilobed er a elii. Tia el question er kau. Tia el, aika el WIOA. Aika el WIOA el udoud. A CROSS Act el mo harau er a. Me a Olbiil el mo ngodech a opinion er ngii er a executive branch. E te di meruul er a ikel loruul. E a principle er a government er kid a llechul a llach. Oh, I see. Sei a rule of law. A bo lechau a aika el teblo el branch er a government, e tia el government a kirel stop. E mo terrekokl el uasei. Ak meskau a chimo el example. Sel lak le pass a budget er a 31st er a fiscal year, el close a government er kid. Sei a belkul a sei a llach a kuk ngar er a bab el uldesuir tirka el teblo el tebel. Ng diak. Aika mla mo katotaod el uldesuir, e a government a di merael. E president a, sel ikal merreder er a bulis, ak di melekoi aika el limo. A merreder er a bulis me ng, kede kuk ngar er ngii, kede mo er aika el public auditor. Aika el report er a public auditor, ng di mengebelung er kid. Le ng uaisei a merreder er a bulis er chelecha el taem a tirmeliall a llach. A mle merreder er a Social Security a tirmeliall a llach. A tax office a tirmeliall a llach. A government er a Ngeaur, a government er a Sonsorol a tirmeliall a llach. The misuse of public funds. E aike, ua kora di, ua el kamix er a public auditor, el diak a chad el kuk mo ngar er ngii. Ak bai simbai er tirka kid el chad el mla mo er a record el uaisei, el mla ngar. Te bai mla ngar. I see. E lak de mo er sel udoud el ultebedii er a elii. Tia el Moses a uasei ng 1.3 el di ngiluu er a tax, me a tax office el nguu el mo er a. Ngak a bai excuse a question er ngak, a lsekum ke minus a ududel a employee el mo er a Social Security, mo minus a ududel a employee el mo er a tax, MSA er ngii. Mo minus a ududel a employee el mo er a pension plan. E sel bom ka, a lsekum ng mle mistake, e ke mo melai e ke. Ng diak, a lsekum a llach a kmal bleketakl el uasei, a lsekum a ududem er a ureor, e ke mo taut er a deduction. A lsekum ng diak, e ng questionable. Tekoi me ng kirel mo ungil result. Ng di tirka dimlak el lesa sei. Te di dilu el uasei aika udoud el mo er tir, me te deduct a bebil er ngii me bo el tax. A ng di sel deduct. A lsekum kom recall er tia el sel kot el omuchel. Sel kot el kmo el uasei ng kired el kaias aikei. E a government a dilu el uasei, ng kired el mo mengedecheduch er a government er a Merikel e aika bla lousbech. A rechad er a insurance a mla ousbech a insurance er tir, me a rechad er a SS a mla tobed a SS er tir, me di sel bo lekaias, e te di tungii me a government el mei el otobed e ng bo lorurt a ikel udoud er a SS me a pension plan. Se ng kuk milekera mo uaisei. A dang ak mistake er a. Ng diak, ng diak, tia el kmal legitimate question el, a lsekum ng kede mo return, e kede mo return el lousbech a udoud er a ikel di ngilai el mo er ngii. Me ak omdasu el lsekum ke mlo, ke ngilai a SS er ngak, e ng SS a meskak a check el ng ududir, a ngilai ikel ududek el mo er tir. I see. Ng diak el government a kuk meluches a ta er a check el. I see. Government a milekera mo tobed a check er a SS. Di tia kid a mle basis er a Ministry of Finance, e ng kudmekii tia kid el ngilai ikel udoud er a $1.3 million el mo harau er aika. CROSS Act. E le ng melekoi el uasei, er a press conference e melekoi el uasei, Ng ulemes er ngii el uase since e tia el CROSS Act a unemployment a mo er a olengeseu er a unemployed. Tia el CARES Act el udoud er ngii a mle er a WIOA el mo er a benefits, me ng dirrek el osisiu el moktek. Ng osisiu el moktek. Oi, me sel uaisei e tir a uasei, te uasei, a lsekum ng diak bo le extend er a CARES Act el mo lmuut er a September, e te mo kudmeklii sei kid el mo udoud el harau er tirka kid el chad el mla er a CARES Act. E ng di tia kid el bla le extend er ngii el uaisei kid, me sei kid er a tax a kid el udoud, e te me ng di ulebas a kid el beis el uasei, el ak mo udoud er a CARES, tia kid el CROSS Act, el mei el remuul a refund el mo er tirke kid el chad. Okay, me a question er a uasei, me aike el bla mdeduct el mei er a SS er ngak a klaki. Le kmle pay SS er ngak, ng di kemle kuk ngilai a CARES Act el harau er ngak. Ng diak, me ng lmuut el tang a kumdasu a uchul me ng mlo uaisei. Aika el revenue er a llach e te ngilai el mix er a general fund e oltobed el llach a kuk mlo er a ngodech el tekoi. Me a uchul me te meruul tiang. Le omko te ngilai el mo er aika kid el kulekoi el uasei, mlo er a SS me a mlo er a pension me a ngerang. E ng kirir el dilu sei a babier el mo el uasei mo luut aike el. Sel legal concern. Ng dimlak a authority er ngii el deduct, e ng di te mla meruul. Ak uasei, sel deduct, ng ngar er ngii a authority er tir el lousbech, e dimlak lengai el mo sel kirel el deduct el mo er ngii. A lsekum ke deduct a ududek el mo er a SS, se mlo olab el kuk elolem el buil, mlo urerem el mo er a SS. Le lsekum ng tax, a lsekum ng tax, te omekedong el mo ng tax, e a lebo er a general fund e ng di mo mix. Uaisei, uaisei. Me a part. Me ng tirka a mla ngmai el kuk mekelem e meet a payroll, me a. Ng di ka di omes er tia el cheldecheduch. Sel lsekum a tekoi a metemall. E le ua ika el milecheuid. E ng diak de bo er sei kid el cheleuid el uasei tia el milecheuid er chelechang, aika el milecheuid, me kid el mo er tiang, mo er tiang, me de bo, tiang milkerang e te ouchakl mo er sei, me de bo, sodii tia el cheleuid me bo el uchul el ka el mo er a llemeltel. Tia me te, pues, oi, e le a kot, tia ta el milkerang me chuid. Te mla subedemiu, te mla subedemiu el uasei tia kid a decision er kemam, me ng somul challenge er ngii e bong. Sei kid a bla. A lsekum a klou el kemiu, ko se ng dimlak klou e ng kede mekerang. Kede di beng se moi. Ng di tia kmal bleketakl, ng di tia kmal bleketakl el uasei kede di me ng medechel er a bang game. Ak kora di melekoi a lsekum a kabelment er kid a mo ngar er a uldesuel er a tekoi er a llach. E diak dengai el mo er a medal a oldiais. E di kid el ngar tia me itu, e a kabelment er kid a mla metemall. Ng uaisei. Sei kid a bai ksimbai. Le ng mo chad me a bedengel. E ng di tir a omdasu el uasei tia el kim lelii a diak el illegal. Oi, me a lsekum a Olbiil a mla uldesuel el uasei ng illegal. Tia el Olbiil a kuk dirrek el di oltobed a uldesuel. Sei kid. Ngera me kom ultobed a uldesuel a lak el sebechel el di, ng kora di nguu mo tebengii, exactly. Merael mo er a. A uchul me ak melekoi er ngii a principle er a government er kid, tia kid el, me tirka el rokui el dulellii er tir el mo. Tirka el milengeblad er kid. Mo lodersii a chimorir e kmo se Dios me sebecheklak e kultirakl a llechul tia el beluu. Mo er a ikel kot el kuk er bab el sebechek. A question er ngak a sel aika el tilobed el answer er tir, kuk er bab el sebechir te mengeblung er kid. Ak kuk di choitii sei kid el diak. O, me a le kuk tengul mo er a chimo er chelechang. Tia kid a beches, oi. Ke mla medengei el uasei a elii ng ngar er ngii a chimo el kekerei el buik el mlo rubak er a Ngeruikl el ongeai el dui. Ng ngar er eou er ngak, oi. Ng ngar er eou. E merekong e tia el mlo merek el sandei, ng ngar er ngii a chimo er a rechad el kuk ngkang a chad er a Ngiwal e kuk end up el mlo omerreder er a ta er a beluu er a Irrai. El medal el village. Me ng chelecha tia kid a ng interesting, chelecha sel case, e ngak a kmal medengei aika el teblong. Le kngar er a sel case er a sel kebliil er a Irrai, me ak mla olengeseu er ngii me ak medengei. E merekong e tia kid. Chelecha sei kid el case er a Irrai, a kumes a ikel saing er tirke el rubak el me saing, el rubak, te mle eight a saing, e a terung a diak, me a se ng mla nguu a knger er tirka el rubak er sei kid el beluu. E me chelecha tia kid er chelechang. E ngak tia el kuk di chelecha el sils, e ak di mo desa, ng ngar er ngii a ultutakl el mo er a kort er a klukuk a lechub e next week. El kuk ultutakl er ngii, le ng ngar er ngii a chad el claim el uasei ng oba Oreor. E kuk ngar er ngii a chimo er a chad el kuk mle acting, me ng uasei ng kuk mo melobech er a end er a month. O, me ng chelecha tia el beluu a ngar er a Oikull, e. Me ng chelecha tia kid er chelechang a uasei, chelecha se, ka me denguu a ikal, dirrek ng mla ochotii a chimo el tekoi el uasei a ikal hamlet, me a lechub e ng village er a chelsel Belau el ngar er a ikal state. Me a ua tia kid el Oikull e kuk ngar er ngii a chimo er a hamlet el ngar er a chelsel Oikull tia kid el medal. Aikang political subdivision er a tia el government er a Belau, el Estado Nacional e mo er a state, e ngar er a state e mo er a hamlet. Ole, for example, Oikull a ngar er ngii a omtechei er ngii el legislator er ngii el ngar er a state er a Irrai el part er tia el government. El a question el a sel, aika el hamlet er kid. Part er tia el system el kumes er a, oi, a Ngchesar a hamlet chief a member er a Ngchesar State Council. E se government. Me a sel kuk ua aika el hamlet, aika el part er tia el government. Se kirir el oltirakl a llach er a llechul a teletelel a ngar er a government. E a uchul ak melekoi el kirel tiang, ak meskemiu tiang. Ng dirrek el teblo el case el kmo sodii tiang, di kluut el kmal mo. Chimo er a beluu el mla tuobed a chutem el klalo a klobak. E soiseb a udoud er ngii, me te mla me aika el udoud el me mei er a delongelir el ousbech e medechel a savings me aika el, e tia el chutem a certificate of title er ngii a ngar er a ngklel a tia el cheldebechel er a Council of Chiefs. E a kuk chimo er a beluu, a kuk certificate of title a uasei, a chutem a kloklel a hamlet. E a mengkar a chief. Mengkar, a le ng diak louklalo er ngii. E te mla mei tirka el chief e kuk mla, me aika el udoud el me mei, me te mla mo kaututakl. Me a issue a uasei, el a sel bo el uaisei ng mekerang? A lsekum ng klalo a beluu, ng ngar er a ngklel a hamlet. E se ng sebechel a government, tia el hamlet ng diak el rolel tia el state government er a ua Oreor. Me a lechub e ua sel ta er a case er a Ngchesar. A lechub e tirka el kuk part er tia el government sel ngar er ngii a omtechei er tir el mo er a Olbiil, me aika, ng di kuk sel bo aika, te kuk di mo oltirakl a siukang, ngerang, e merekong e di tir kuk di tir el operate. Ak kora meskemiu tia el kumes. Diak a government er a tekoi el mo er ngii. Hal. Hal. Ng di ka part er a government. Ng diak a part er a government. E omo ngerang, e le ngerang. Ngar er a Liu a di ngar er a Liu, me a ngar er a Lam a di ngar er a Lam. Hal. Sel kumes er a Moses, e ng practice er kid e oban mo. O, ng diak, diak, diak. Ngar er a Liu, ngar er a Liu, me a ngar er a government, ngar er a government. Di ng diak cross over. Hal, e le ka, hal ko example. E le ua a Koror State, e. E le tia Koror State a ngar er a chelsel a constitution se ng government, state government. Ng uaisei. E a state government a ngar er ngii a branch er ngii el ua a, let's say a Ngermid, me a lechub e let's say Ngerkebesang. E le a sel Ngerkebesang, e ngar er ngii a omtechei er tir el ngar er a chelsel a Koror State. El chief me a elected legislator. Ng uaisei. E le a same part er tia el state government me a lechub e ng diak. Ng di ke kloklel tirke el rubak er a Ngerkebesang, a diak el kloklel a state government. Oi, me tia kid a problem, hal, diak, tia kid a question. Sel klalo a diak el ngar, diak, rubak, hal, hal, diak, hal. Diak el kloklel a government. A lsekum a city a ngar er a ngklel a beluu, diak el ngar er a ngklel a klobak. Sa, a kumes, a lsekum a ngar er a ngklel a klobak e ng kmal diak a se. Diak, di lsekum a ngar er a ngklel a beluu. Kora SPLM register er tir. Ng register el kloklel a government er Oreor. Ng diak, tia kid a question. Hal, hal, ng di hamlet a owner, ng diak el rubak. Exactly. Ng diak a kangkei er a state government el mo er a ownership er a rechad er a hamlet. Le te kuk chad er sel beluu, tia, te mle ua te mla bedengem, ng diak a kangkei. Hal, me ke el a lsekum let's say ke mla olterau er ngii. E sei a ngar er tir. Hal, a lsekum te mlo beluu a merreder er tir a oterul. Hal, e ng ta ngar er ngii a klisichel el olterau er ngii. E tirke el chad er sel beluu. El ta. Don't ask me, diak kudengei. Oi. Me a bo er ngii, ng diak. Le kbo ngar er a klalo a rubak el uasei. Diak, a lsekum a rechad er sel beluu a omdasu el uasei ngka el mla terul tiang a diak el rightful owner, e te challenge er ngii er a kort. Le kuk oltirakl a llach er tir. Ng di diak el sebeched el uasei lak mo olterau er ngii. Diak, diak, hal, diak, tia kid a question, e le ke medengei, ke medengei aika el case er a kebliil er a Belau, e mo lmuut a telungalek. A lsekum ng klalo er a kebliil, a lechub e ng klalo er a telungalek, e ng kirir tirke el, hal, hal, ng di tirke el sel, tirke el meklou e mesisiich. Strong senior member. Mla mo bleketakl er a kerrekeriil, because ng mla mo terrekokl el uaisei. Me chelecha sel, kulekoi er a question er a sel bo el klalo er a hamlet. Klalo er a hamlet el diak kloklel a chief. Hal, e ta ngike el kirel mengedereder er sei, te mekerang a olterekokl er sei. Oltirakl er a newspaper, e a question a ngar er a medal a kerrekeriil. Me kede mei er a, let the court come up with their decision, me sei ng kloklel a ngerang. Le kmedengei el uasei ng mle headline er a Tia Belau el uasei, te mla mo kaututakl el uasei ng ngar er ngii a authority er kemiu el olterau er tia el chutem me a lechub e ng diak. Sei a kumdasu e ng kerrekeriil a mo decide. Okay. Le ng ngar er ngii a decision el mla mei er a se er a bo dosaod er tia el melai er a chutem. Tia el meruul a blirir a rechad. E ng diak el sebechir a rubak el otobed a chetemir, ng mei mesterir a ruchellir el meruul a blirir. Remember sel decision? Tia el housing authority, se er a, ng diak el sel a lebo er a idung el sain er a babier, el msang a lochellel, bo er a blil a chutem er a idung. Di require a signature er a rurrot er a idung, me a rubekul a idung, me a rechad er a idung el rokui. Me ng osisiu el agreement a mo, me ng oterul. Di el a kuk uaisei er kau. El a mla mo, mla mo sebechel a merreder er a kebliil, sel case er a Tmetbab er a Ngerkesoaol, el otebedii a chutem el bo lousbech er ngii a chad er a kebliil, el diak lolaturk er a ngii di el chad. Di sel bo lolterau. Di sel lsekum bo lolterau er ngii me a lechub e ng lease er ngii el mo diak el chad er a kebliil. Me tia kid a ker el uasei, tia kid a kerik el uasei, el a sel uaisei. E kede mo dengchokl e merekong, orreked a chimad a sei, ka becherei a kerrekeriil el mo mesaod, me kede kuk expect er a kerrekeriil el mo mesaod, a lechub e ng mo kirel mo ruoll a llach. Diak, me a ko, a lechub e mo ruoll a llach, el kirel aika el, a uchul me kede meruul a llach, el a betok aika el tekoi el doruul a llach. Er ngii a dimlak a llach. Engdi a rechad el mla omes el uasei tia kid a ta er a tekoi el kirel rullii a llach er ngii. For example, a tekoi er a lease. Tia el tekoi er a lease er a 99 years, a kumes a ikel lease. Aika, oi. Kom mla consider mo er ngii. A lsekum a adjustment er a kerrekeriil a mla tuobed, a se tia kloklir tirke el teim el odam, e ng diak el sebechel a obekrir el oterul. Me a lsekum ng mla tuobed a se tia kloklir tia el chimo el beluu, e ng diak el sebechel a merreder er sel beluu el oterul, diak a consent er tirke el chad er sel beluu. Sel aika di la, e sel consent er a beluu ke mekerang, ke mekerang oterkeklii a lsekum diak, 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 di mo er a bab, that's a imo er ngii. Sel mo last question, mo dolbedebek er ngii, me a rechad el omes er tia el dolbedebek er ngii, e kid a rechad a kuk di mo meskid a delal se el ulebongel a chimo el chad, e merekong e mosmerii a program er kid, me ak meskau a ulebongel er kau e Mister Wilter me Ng diak, ngak a di tekingek a mo er a rechad er a beluu el uasei, kede ngar er ngii a kora uldikel er a tekoi er a llach me a kabelment er kid, me a kumdasu e ng kired el mo chelebangel er ngii. E dmu uldesued el kirel me ng mo mesmechokl. Le ta er a uchul e ng di uaisei, kede share a mo melekoi er ngii el tekoi. Kede di melekoi, di lmuk. Sei kid a tekingek e merekong. Okay, ngak a mla meskak el taem. Diak, ngak a kmal, ngak a sel point er ngak el kulekoi er ngii a uasei, ak kora melatk el uasei, tirka el leaders er a Belau er chelecha el sils, a oungerachel er a kabelment, a kuk blo oungerachel er chelechang. Me a kumdasu aika el mondai er kid, a kired el omes el mei, uasei, kede mekerang e remuul a llach el mo kudmokl. El ua aika el tekoi er a tax, el dimlak dolai a tax, e lak mo meruul a llach, me a tax a business er a rechad, income er tir, me a kos, aika kid el tekoi er a siukang, me a tekoi er a dui, a dirrek me a aika el tekoi er a lease, me aika el betok el tekoi el mla me duubech el kuk beches el mondai, a kmal, el uasei ng kmal kirel meruul a llach, el kirel. For example, a ta er a kmal, ak mla mo mera er ngii el tekoi el uasei, ng kirel meruul a llach el set er a klobak. Aika el ta el hamlet, me a state, uasei ng mekerang, ngera a llach er a siukang, me a ulekdubs se ikel dousbech el kirel, me ngera a dolilt er a rubak, me aika el, tia el di ngar er a mo er a kort, a kmal, a kumes el kmal chebuul tia kid el beluu er a, aika el kuk mechar a kerrekeriil a kumes er ngii, me a, oh my God, kuk mechar a kerrekeriil, e diak el tia kid kmal betok. Me a kumdasu e kid a, we have reached a point, uasei, kid a kmal mellomes el chad er a Belau, e medengei a betok el tekoi e mla experience a our history a thousands of years. El a, ng mo kired el omes aika el uasei, ng mo kired el sumechokl, ng ngar er ngii a public debate, me a rechad el ngar er a olsechal er a buai, e remuul aika me ng mo tekoi me ng diak di dekakeuang, ng diak di ngar er a bo a kort, e tia el ngar er a mo er a kort a kmal, ng mo too much. Ng kmal expensive, ak kmal olengit el uasei, kede mekerang er chelechang e mo kudmokl aikang, ng di ng kired el bleketakl el kmo aika el tekoi el ua tia el tekoi er a kabelment, tia el beches el kabelment, ng kired el mo beches el, mo ng a dedu el mo oterkeklii, e merekong e kudmeklii a ngera el kudmeklii, solve a problems er kid. Oh, ia, a kurrenges er a conference er a elii, e orrenges tirke el chad er a EOC. E te uasei a Belau a mla vaccinate er a 99.7 el chad. Merekong mo open er a sina. Kede mo 110 open. E a kumes el, ng bai mla mo 99.7 el chad er a Belau a bla vaccinate er tir, e kmal merengel a llechul. Merekong mo open er ngii di ua 2020, 2019. Le ng, a kumes e ng diak el, ng mla mo diak do, kid tia el me COVID er kid ngike el ungil COVID, ngike el historical. A kumdasu el uasei, kede kora mla mo diak dodengei el uasei kede mo tuobed er kid. Ng di kid a chimo el beluu er a beluulechad el mla vaccinate er a 99.7%. Koi. Uaisei, ngar er ngii a ta er a beluu el ngar er a bab er kid. Of adult population. Of adult population. Diak, kid a number one er a beluulechad el rokir. Le kid a population. Me kmo open er a chim el kuk. E lak de kora mereched er ngii. Le kurrenges er tir, E ng te locha metiteror tirke el teuid el chiliis. Oi, kau, oi. Le ng diak de secher, e tobed a chad e kede mo mengelebus er ngii, se er a de secher e ng diak mo. Me ng mo, parliamentary me ng open a sim el 100%, e le mes kogir a beluulechad el rokir e ng mo diak bo de secher. A kumes er a basketball er a tutau, te mla soak e stadium a Merikel, e diak el 99.9% er tir a mla. So, me ngera kede dirk medakt er ngii, a kumes er ngii, kede mo medakt a delep. Ko mo open er ngii, se di comment. A di mo comment er ngak a dirrek el di mo touch er a, ko mle touch er a tekoi er a national housing. Oh, I see. Sel, tiang a mo touch er sel topic er a Mister Wilter el uase a one er a ikel mle urerel sel mo administration a sel $15 million el ngak a beneficiaries er ngii. El soft loan el mo er a displaced me a first time home owners. Apparently, kuk osengel a administration a uasei, ng diak el bo losiik er a mo dechor sel udoud el mengetmokl er tia kid el osisiu el program. Mesaod el uasei kede bai smisichii a National Development Bank, empower er ngii me ng mo sebechel tia el bank el di ngii tuobed el mo osiik a source er a udoud el mei, e mei aika kid el udoud el loan out el mo er a rechad er a beluu. Whether e ng funding from other source outside, me a lechub e ng kede kudmeklii tia el bank el mo melai a deposits, e ousbech aika kid el proceeds el mo loan, el loan out el mo kuk di cut el domestic economy. So sei kid a ta er a uldasu. Ng di sel uldasu el uasei, sel uai a Remengesau a mle initiate er a discussion el uasei el mo er a Taiwan el uasei el lmuut el sebeched el nguu a additional $15 million. President a kuk uasei, ng diak de sal di ua mals er kid. Bai me de sisiich aika el program er a beluu. E me ng sebechel ngii a mo uchul e kede mo ultuil e merekong e mo mengetmokl a delang. Now, uaisei, ng di uasei, te ngar er ngii a rengar er a okeim a derengir el chad er a kuk di National Development Bank. El ng ua te mla kudmokl a babilngir me ng di merael el kuk mo approve e ng mo loan, me a udoud el mo kuk di. Ng di te di mlo er sei kid, e ng di a udoud er tia el 15 million me ng mla mo medechel. Sei kid a di kuk er ngii. Pre-approve. A ulekum a government a dirrek el mesa aikei kid e dirrek el mo help er tir, me ng dirrek el mo sebechir tirkei kid el kora mla mo meterok, me ng continue el mo. Me ng sebechel el di dulii tia el comment el kirel tir a tekingem. Ng di ungil a dorekoi el uaisei. Ng di kot, e ng tilobed er a kuk ngerel a Remengesau se er a letobed, e uchei er a letobed e ng dilu el uasei, aika el udoud el blo dengai el 15 million a kirel mo olengeseu er tirke el mechebuul a chad er a Belau el diak a blirir. Displaced. Oi, me kede oltaut er tir. Me ng sel dedu el uasei, bai dolisiich er a bank. E ngera kerel tir, tirke el diak a urerir, el uasei tirke el di diak a blirir, kede di mo obes er tir. Sei kid a question one. Ongeru el question a sei, te tela er tirka el pending er chelechang a ngar er ngii a ududir el kele lmuut el reverse el uasei ng diak, kemiu a diak a ureriu me ng diak el sebechir el mo er a loan. Sei kid a ulak mla sei ng kirel mo er ngii a policy me kede, a dum kede mo olengeseu er a remechebuul e de bo er isei. E lak di dongitakl er ngii e de bo er a ngodech el tekoi. Sei kid a tekingel. Saul e Mister Wilter. E tia kid a kuk mo er kid a program er kid er chelechang, me aki kmal mereng a sulir. Sel Sunday, e mei el ua program kmal mesaul. Interesting.